Salam sejahtera, salam Dema 3 kepada penonton Dema 3 channel. Terima kasih kerana menonton Dema 3 channel. Jangan lupa subscribe, like, komen dan share. Kalau yang nak bertanya boleh type di komen. Nanti saya akan jawab soalan-soalan. Sekiranya saya dapat jawab, saya akan jawab. Okey, saya harap teman-teman Dema 3 channel sehat-sehat walafiat dan dipermudahkan segala urusannya. Hari ini Dema 3 channel nak tunjukkan keadaan cili 461 setelah berumur 8 hari, 9 hari macam itulah selepas tanam. Okey. Kita lihat di sini teman-teman. Ini kedudukan dia. Ini sekarang keadaan, nampak tak? Dah tinggi dah, hampir mencapai tali sudah. Keadaan dia setelah 1 minggu lebih setelah selepas tanam. Okey teman-teman, lihat di sini batang dia sudah membesar dan kuat. Okey, nanti teman-teman, sebab ini sekata 461 ataupun cili besar, nanti tunas-tunas ini kita akan buang teman-teman. Jangan dipelihara. Tunas-tunas ini, tunas-tunas air ini kita akan buang sehingga nanti dia ada satu Y. Okey. Ini sudah dia ada nampak Y kecil sudah, teman-teman. Dia ada Y kecil. Yang itu nanti kita akan buang. Okey teman-teman. Okey, ini kedudukan dia, ini keadaan dia. Okey, sekarang ada beberapa sudah saya tukar teman-teman. Ini baru beberapa hari teman-teman saya tukar. Sehari itu pucuk dia kena hama, jadi saya tukar tanam baru. Ini baru beberapa hari. Okey, dia nampak ada perkembangan yang bagus. Batang dia sudah nampak cantik sudah teman-teman. Tengok, ada nampak tak? Terima kasih teman-teman. Okey, ini yang sudah seminggu lebih teman-teman. Aduh, tengok nak berbunga sudah, tengok tu. Nak berbunga sudah tu. Cepatnya. Okey. Okey teman-teman, inilah cili besar. Dia agak sensitif. Okey teman-teman, akan tengok tiap-tiap hari kena lihat, pantau air baja dia. Sekarang hujan lebat teman-teman, selalu hujan lebat. Tengok basah sini, kawasan sini agak lembab. Oke teman-teman, di sini dia ada banyak yang saya tukar di sini teman-teman. Ini ada masalah sedikit, mau diracun nanti. Ini sudah ini terpaksa dibuang teman-teman. Kalau udah macam ini kita kena buang, dia ada kurang sehat tuh. Kita ganti. Hari itu dia kena hama teman, setelah dirawat dia nampak makin cantik. Nampak tak? Oke, ini setelah dirawat. Ini daun yang pernah kena hama. Tengok dia kerinting. Setelah dirawat dia okey dan nampak cantik. Inilah dia kebun. Semoga dia berjaya. Dia perlu diatur nih. Teman-teman, ada beberapa pokok nih perlu dirawat teman-teman.
Oke, inilah keadaan dia. Dia sangat berbeza dengan Sakata 508 atau cili padi ya. Dia sangat berbeza. Cili besar ini dia agak manja. Dia perlu dirawat dengan teliti. Oke. Dia perlu diberi rawatan. Pas ini dia perlu diberi ajimino. Bagi ajimino supaya dia dapat tumbuh dengan sehat. Ini belum diberi rawatan lagi. Ini sudah besar teman-teman, tengok. Sudah ada Y dia. Nih Y dia. Kalau tengok secara kasar, kita tengok secara menyeluruh dari satu tempat, dia nampak cantik teman-teman. Tapi kita kena satu persatu polybag, pergi cek satu polybag, satu persatu, baru kita nampak dia. Nah, tengok ini kerinting teman-teman. Ini kena hama mahar-itu nih teman-teman. Ini perlu dirawat lagi. Ini pun perlu dirawat lagi. Kalau tidak kena hama, dia akan merebak satu kebun. Dan sini dalam permulaan dia, nih di sini akan Sakata 508 cili besar seperti biasa. 508 cili padi teman-teman, salah sebut, minta maaf. Oke teman-teman, sekarang kita berada di sini di pondok. Di pondok ini banyak yang perlu kita buat. Sekarang rehat dulu teman-teman, panas. Teman-teman, kita kena berusaha. Oke. Tuhan tidak akan memberi rezeki secara bergolek. Tuhan akan menguji kita. Sekiranya kita berusaha, Tuhan akan memberikan rezeki pada kita. Dalam bentuk apapun. Penat. Oke, hari ini cuaca panas, banyak kerjaan yang dibuat. Di sini saya setup semula kebun. Oke, sekarang pam bunyi, kita pergi tengok teman-teman. Kita pergi tengok. Mesti mau cek. Sekarang pam di sebelah sana berbunyi. Mau berlari sedikit. Satu menit saja saya bagi dia. Awal iya 1 menit. Oke, ini kuat sangat. Oke teman-teman, pam berbunyi. Tengok nih, ini terlalu kuat nih teman-teman, terlalu kuat. Jadi sepatutnya kena dikurangkan. Saya kena kurangkan di sini teman-teman. Kalau saya tutup nih sini, dia akan, oke, itu udah cukup. Dia air dari sana datang.
Saya cek dulu. Sini masih lembab, masih kuat teman-teman. Kita kena kurangkan air dia. Itu udah cukup dah. Tengok, ketakung terus air. Sebab dia tidak boleh lembab sangat teman-teman. Kalau dia lembab, sebab ini cili besar, dia lebih sensitif. Jadi dia tak boleh lembab sangat, takut nanti mudah kena serang kulat. Kalau boleh air dia jangan terlalu banyak. Ini saya kena kontrol nih, saya tutup. So, dari sana dia kuat. Dari hujung tuh dia ada saluran masuk juga teman-teman. Jadi kita tutup sini biar air dari sana dia agak kurang sedikit tekanan dia. Oke. Saya terpaksa buat dia 1 menit teman-teman. Kenapa? Sebab air dia sangat deras. Dia tidak dapat drip. Sepatutnya dia drip atau menitis. Dia kena menitis baru dia sesuai. Baru apa nama itu? Baja tuh dapat diserap oleh tanaman. Dia kena menitis, jangan terlalu deras membazir air baja teman-teman. Dalam baja sekarang boleh tahan harganya. Oke teman-teman, kita kena sentiasa pantau perkembangan pertumbuhan. Kalau kita nak buat kebun, satu, kita kena selalu datang turun ke kebun, melihat perkembangan dari segi kesehatan pokok dan rawatan. Kalau pokok kena serangap penyakit, kita kena faham apa jenis penyakit yang menyerang tanaman. Contohnya kulat, serangga, ulat. Dia ada perbezaan serangan teman-teman. Kalau kulat dia akan nampak apa nama tuh, daun dia macam mau memburuk dan warna hitam-hitam, tompok-tompok. Kalau ulat dia biasanya daun dia berlubang ataupun ada laluan-laluan di daun-daun. Itu ulat, pelumbang daun. Kita kena tahu juga berlubang-berlubang ulat jenis apa, dan banyak jenis ulat, banyak cara dia makan. Ada yang makan habis terus daun dia, ada yang makan lubang-lubang daun dia. Biasanya yang lubang-lubang itu adalah ulat ratus. Dia akan berjunta-junta ya, ada tali-tali dia bergantung-gantung banyak-banyak atau dia kecil-kecil halus. Itu yang pekat rasanya. Itu yang membuat dia apa nama tuh, berlubang. Oke. Kalau serangan kulat dia ada banyak jenis. Kalau kulat tuh serang dari akar, dia akan jadi layu. Kalau dia serang di daun, daun akan nampak tompok-tompok hitam atau buruk. Yang paling bahaya sebenarnya kalau kita kena serang kulat. Kulat yang tak dapat dielakkan. Kalau diserang oleh serangga masih kita boleh elakkan teman-teman, sebab kita ada rawatan yang tertentu. Kalau kulat ni memang ada rawatan dia, tetapi itulah agak payah sikit kalau kita nak rawat dia. Dia kena betul-betul terdedah, terbuka. Itu senang dirawat. Itu yang kelebihan kalau kita buat single line. Kalau double line, dia punya dahan dia akan bertimpa-timpa sesama sendiri, maka kulat akan susah dirawat.
sebab spray racun yang kita semburkan dia tidak meliputi semua, dia tidak kena semua aja daun, tidak kena semua permukaan, jadi membiaklah kulat dan akan merebak. Itu bahaya kulat. Kalau serangga oke, dapat rawat. Kalau hama dapat rawat. Kalau hama tuh dia akan serang pucuk-pucuk muda, dia akan menjadi apa nama tuh, kerinting, brown dan kerinting. Itu kalau hama mah. Satu lagi yang kita tak dapat elak ialah mosaic. Ini kena trip ataupun kena serangga-serangga menyebarkan virus. Yang ini kita boleh, bila mosaic nih dia tak ada masalah. Kalau saya akan jaga terus pokok tu, sebab pokok itu tetap akan berbuah. So kita makan buah bukan makan daun. Nah, yang kena dia adalah daun, dia akan kuning-kuning, kerinting-kerinting. Kalau kita cukup nutrien dia akan kerinting. Tapi kalau kita cukup bagi rawatan, bagi suplemen, dia tidak kerinting. Dia akan tumbuh seperti biasa, cuma daun-daun dia kuning. Dia tetap berbuah lebat, teman-teman. Oke, itulah tips untuk berkebun, tips untuk menjaga kesehatan kebun untuk hari ini. Sekian, terima kasih. Jangan lupa subscribe, like, comment, dan share. Terima kasih kerana menyaksikan Dharma 3 Channel. Jangan lupa komen ya. Kalau ada soalan boleh komen, saya akan jawab sekiranya saya dapat jawab, saya jawab. Kalau saya tak dapat jawab, saya minta maaf. Saya akan beritahu, saya kurang pasti. Oke, sebab apa yang kita buat sebenarnya itu yang kita faham. Sebab berkebun ini teori tidak berkesan. Teori hanya membantu. Yang sangat penting adalah praktikal dan pengalaman. Itu yang sangat penting sekiranya kita membuat sesuatu kerja. Pentingnya praktikal dan pengalaman. Oke, salam Dharma 3. Semoga teman-teman sehat walafiat. Amin.